Chị bắt đầu tình này, xong xóa cùng, rõ ca tạm đàn sát đạp rộp vật chụp mai bộ KPO, đẹp sai chân bị tích rộng lòng bích, rọt California, xã rọt Amerik. Lúc đạp đầu tình này, xong mà chân tạm đàn sát đạp nâng mê tạ ca phô rộ miên bà chạm tháng ngày, bị tích rộng nụm bình. ពីរាជធានីភ្នំពេញនៃប្រទេសកម្ពុជានាងខ្ញុំហេងស្រីនិចរួមជាមួយសហការីសូមគោរពជម្រាបសួរលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាដែលកំពុងតាមដានស្ដាប់ការផ្សាយរបស់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍ទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសជាទីមេត្រីនាងខ្ញុំសូមជូននូវកម្មវិធីផ្សាយសម្រាប់ថ្ងៃពុធ៦រោចខែបូឆ្នាំបូអាសាឈ័កពុទ្ធសករាជ2566ត្រូវនៅថ្ងៃទី11ខែមករាគ្រិស្តសករាជ2017ជាកិច្ចដំបូងសូមអញ្ជើញលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាតាមដានស្ដាប់នៅមេតិការប្រចាំថ្ងៃរបស់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍ដារូមៀនអ្នកខ្លមមើលការបោះឆ្នោតថាដំណើរការនៃការដោះស្រាយបណ្ដឹងរបស់គូជបនៅមិនទាន់មានដំណាលភាពតុលាការសាលាកំពូលលើកពេលប្រកាសសាលដីកាលោកមីកសវណ្ណារាទៅថ្ងៃទី23ខែមករាវិញគណៈបកថ្មីពីររួមបញ្ចូលគ្នានៅថ្ងៃនេះត្រៀមចូលរួមការបោះឆ្នោតនេះអាណត្តិក្រោយ អត្ថបទចំណេះដឹងទូទៅស្ដីអំពីសុបិននិងការពិតវគ្គទី2ភាគទី73ចាសសម្រាប់ចុងបញ្ចប់នៃកម្មវិធីផ្សាយរបស់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍នាថ្ងៃនេះលោកអ្នកនាងនៅបានស្ដាប់នៅនាទីស្វែងយល់ពីភាសាបាលីខ្មែរចាអស់លោកអ្នកនាងជាទីមេត្រីលំដាប់តទៅនេះនាងខ្ញុំសូមជូននៅព័ត៌មាន អ្នកខ្លមើការបោះឆ្នោតថាដំណើរការនៃការដោះស្រាយបណ្ដឹងរបស់គូជបនៅមិនទាន់មានដំណាលភាពលោកសុកសានរាយការណ៍ជូនព័ត៌មាននេះក្រុមអង្គការសង្គមស៊ីវិលលើកឡើងថាដំណើរការនៃការដោះស្រាយបណ្ដឹងដោយអាជ្ញាធរមូលដ្ឋានតេតតូនឹងការចោះឈ្មោះបោះឆ្នោតគឺមិនទាន់បង្ហាញពីដំណាលភាពទេខណៈបណ្ដឹងរបស់គណៈបកប្រឆាំងរាប់រយបណ្ដឹងឲ្យលុបឈ្មោះជនបរទេសចេញពីបញ្ជីឈ្មោះបោះឆ្នោតត្រូវបានច្រានចោលដោយក្រុមប្រឹក្ស
ជាតិខ្មែររបស់ជនបរទេសខណៈក្រុមប្រឹក្សាឃុំសង្កាត់មិនបានស៊ូនាំពីឯកសារផ្លូវច្បាប់របស់ជនបរទេសទាំងនោះទេដោយថាភិជាច្រើនគ្រាន់តែពិនិត្យលើអត្តសញ្ញាណប័ណ្ណស្រាប់ស្រាប់ប៉ុណ្ណោះរបាយការណ៍របស់អង្គការខំហ្វ្រែលដឹងទៀតថាក្រុមប្រឹក្សាឃុំសង្កាត់មិនដែលយល់ព្រមតាមមិនដឹងជំទាស់សូមឲ្យលោកឈ្មោះជនបរទេសឡើយ ផ្ទុយទៅវិញបែរជាចង់ចម្លើយប្តឹងបកមកលើដើមចោតវិញពីបទបរិហាគេដូចជាករណីនៅខេត្តសៀមរាបនិងព្រះវិហារជាដើមឆ្លៅនឹងសំណួរអ្នកសារព័ត៌មានកាលពីថ្ងៃអង្គារម្សិលមិញលោកសំគុណធីមីនាយកប្រតិបត្តិគណៈកម្មាធិការព្យាក្រឹតនិងយុតិធធម៌ដើម្បីការបោះឆ្នោតសេរីនិងត្រឹមត្រូវហៅកាត់ថា ក៏ចបមិនបានក៏ហៅចងចម្លោយទាំងអស់មកបំភ្លឺនៅក្នុងសវនាការរយៈពេលនៃការដោះស្រាយបណ្ដឹងជំទាស់លឿនពេកចំណែកលោកគង់ម៉ាក់មន្ត្រីនាយកដ្ឋានកិច្ចការបោះឆ្នោតនិងនីតិកម្មនៃគណៈបកសង្គ្រោះជាតិអះអាងថាតេតតងនឹងមិនដឹងជំទាស់ក៏ចបមិនបានក៏ហៅចងចម្លោយជាជនបរទេសពិតប្រកបមកនោះទេដោយលោកថា គឺក៏ហៅតាមតែការរៀបចំរបស់មន្ត្រីក្រមរក្សាឃុំសង្កាត់ប៉ុណ្ណោះខ្ញុំសុកសានវជុខ្មែរប៉ុសខេពីអរីកាពីភ្នំពេញ
ตุลาการสลากัมพูลเลิกเปิลประกาศสารฎีกาลูกมีสวรรณราเติร์ทไงตีมาภัยพรำคายแมกราเวงลูกชมกึมตรีรีกาจูนปอร์มินีตุลาการสลากัมพูลมันบ้านประกาศสารฎีกาเพียมเพียมตะเลอลูกมีสวรรณราพอเที่ยนในยุคทานปอร์มินระบอบคณะปะสมบูรณ์อุเตมันต้องปีบานบางสาวนานการนุปตะไงดีดับรำใบคายแมกราประมัยนี้ตุลาการกัมพูลบานสมไรเลิกเปิลประกาศสารกรามนี้เติร์ทไงตีมาภัยพรำคายแมกราชนามบีบอลดับรำปีคำมุกในจำนวนเวงกลายเป็นลูกมีสวรรณรา ក្រុមមានអ្នកទោសចំនួន4រូបផ្សេងទៀតផងដែរលោកមីសវណ្ណរាដែលមានសញ្ជាតិខ្មែរអាមេរិកាំងត្រូវបានដាក់បណ្ដឹងចំនួន41នាក់ប្តឹងពាក់ព័ន្ធអំពីប្រតិកម្មបាតកម្មនៅទីលានប្រជាធិបតេយ្យលើសពីនេះក្នុងខណ្ឌដូនពេញកាលពីខែកក្កដាឆ្នាំ2014ពាក់ព័ន្ធសំណុំរឿងនេះដែរត្រូវបានសាលាដំបងរាជធានីភ្នំពេញកាលពីថ្ងៃទី20ខែកក្កដាឆ្នាំ2015ប្រកាសសាលក្រមដាក់គុកលោកមីសវណ្ណរាចំនួន27ឆ្នាំដោយចាប់ពីបទដឹកនាំកុ
ដែលជាគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាដែលជាគណៈបកកណ្ដាលអំណាច ទូឡាការបានចាប់ពួកគេឃុំឃាំងវិញនៅថ្ងៃទី21ខែកក្កដាឆ្នាំ2015នៅពេលដែលមានវិបត្តិនយោបាយក្រៅពីសកម្មជនគណៈបកសង្គ្រោះជាតិទៅត្រួតពិនិត្យព្រំដែនកម្ពុជាយួននិងបញ្ហាផែនទីរវាងប្រទេសទាំងពីរខ្ញុំឈឹមកំត្រីវិសុខម៉ៃប៉ុកខេពីអរីការពីរាជធានីភ្នំពេញ គណៈបកថ្មីពីររួមបញ្ចូលគ្នានៅថ្ងៃនេះត្រៀមចូលរួមការបោះឆ្នោតនីអាណត្តិក្រោយលោកពេជ្រវាសនារាយការណ៍ជូនព័ត៌មាននេះនៅព្រឹកថ្ងៃទី18ខែមករាឆ្នាំ2022គណៈបកនយោបាយថ្មីពីរបានចងសម្ព័ន្ធភាពរួមគ្នាដោយថាដើម្បីចូលរួមការបោះឆ្នោតក្រុមប្រឹក្សាឃុំសង្កាត់និងការបោះឆ្នោតជ្រើសតាំងតំណាងរាគណៈបកនយោបាយថ្មីពីរដែលបានចងសម្ព័ន្ធភាពរួមគ្នាមានគណៈបកផ្នែករួមរួមជាតិតំណាងដោយប្រធានលោកញឹកប៊ុនឆ
ដោយលោកថាបានដឹងជន្ទាស់ហត្ថលេខាលើអនុសារណៈយុគយល់គ្នាស្ដីអំពីការធ្វើកិច្ចសហប្រតិបត្តិការជាសម្ព័ន្ធភាពជាមួយគ្នានៅសន្តិការសានវេលក្នុងរាជធានីភ្នំពេញគណៈបកទាំងពីរក៏បានអំពាវនាវឲ្យប្រជាពលរដ្ឋគ្រប់គ្រងគណៈបករបស់ខ្លួនផងដែរលោកញឹកប៊ុនឆៃប្រធានគណៈបកផ្នែករុករមជាតិគឺជាអតីតប្រធានគណៈបកហ៊ុនសុងពេជ្រ ដែលបានចាក់ចែងពីគណៈបកនេះបន្ទាប់ពីសម្តេចក្រុងព្រះនរោត្តមរណានរិទ្ធប្រអង្គបានយាងត្រឡប់មកដឹកនាំគណៈបកហ៊ុនសុងពេជ្រវិញចំណែកឯលោកហៀងរិទ្ធីគឺជាអតីតអនុប្រធានគណៈបកសម្បុកឃុំរបស់លោកមុំស្នងដូលោកបានចាក់ចែងពីគណៈបកនោះដោយសារតែមានរឿងក្តីក្តាំងជាមួយនឹងលោកមុំស្នងដូរហូតឡើងដល់តុលាការខ្ញុំពេជ្រវាសនាវិជ្ជាខ្មែរប៉ុស KPR ភ្នំពេញ ស្ដាប់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍លោកអ្នកនឹងដឹងពីព្រឹត្តិការណ៍ថ្មីៗស្ដីពីទស្សនៈយុវជនសង្គមនិងនយោបាយនៅកម្ពុជា ចាស់ព័ត៌មានដែលរៀបរៀងដោយនាងខ្ញុំនាពេលនេះសូមចាប់តែត្រឹមប៉ុណ្ណេះ ចាក់អស់លោកអ្នកនាងជាទីមេត្រីលំដាប់តទៅនេះនាងខ្ញុំសូមជូននៅអត្ថបទចំណេះដឹងទូទៅស្ដីអំពីសុបិននឹងការពិតវគ្គទី2ភាគទី78ស្ថានភាពសង្គមសេដ្ឋកិច្ចប្រាំពីឆ្នាំក្រោយអន្តរាគមន៍របស់អង្គការសហប្រជាជាតិប្រាំពីឆ្នាំក្រោយអន្តរាគមន៍របស់អង្គការសហប្រជាជាតិប្រទេសកម្ពុជាបានត្រូវធនធានគីពិភពលោក ចាត់ទុកថាជាប្រទេសមួយក្នុងចំណោមប្រទេសទាំង29ដែលការអភិវឌ្ឍមានកម្រិតទាបជាងគេបំផុតក្នុងពិភពលោក ផលតុនប្រចាំឆ្នាំមធ្យមនៃប្រជាជនម្នាក់ម្នាក់ស្ថិតនៅក្នុងកម្រិត293ដុល្លារប៉ុណ្ណោះពីឆ្នាំ1993ដល់ឆ្នាំ1987ចំនួនអ្នកក្រីក្រដែលគ្មានលទ្ធភាពរស់នៅត្រឹមត្រូវបានចុះថយបន្តិចមកវិញគឺបានចុះពី 39%មក36%នៅទីក្រុងភ្នំពេញអ្នកក្រីក្រតាមចំណាត់ថ្នាក់នេះមានចំនួន11%នៅតាមទីប្រជុំជនខេត្តផ្សេងៗមានចំនួន 30%
nâng nơi tám chôn ở bọt sạch sát cư miên trùm nuôn ra hốt đo tới xài sắp phía rồi. Tù chiếc giang lịch đấy, có ca lụt lóa sẽ tất kết nơi bà tế thang mũ, bàn chiến, bị bún tờ pram phía rồi đài. Tam ca bớt, nẹ đài tù tuốt phó bị ca lụt lóa ní cư tràn tài chìa với đa kê hai thá, nẹ miên bà nô, bà bà bì nất mơ sẽ tế nơi ca lụt lóa ní. Kê nâng khuyến thá, chi vô phép nây nẹ kê kê rô bông phót, đàn miên châm nuốn, bảo màn mập hay phía rối, nơ tai bông chiên tờ rốt, lẹ kê nạ bảo xa xa. Tân tâm nú, bà kê bì nét mơ cầm rật chi vô phép, nẹ miên chiên kê bông phót vĩnh, cư bàn cao đó, tờ đọc rằm bây phía rối. Hai đứa chân nét, bàn chi nẹ kê rô, ngợp chênh bông rối, bì phép kê kê rô xa đứa chân nét. À vây đề kê xong kê khuyến chi bà thóm, cư nông nông châm nón phùm tiền ớ. Sa la riêng bà thóm mà sắc xá, miền bằng đá bẹ cân đá nơi chùm đốn phùm tặng ảnh hụt phong. Bà kê bị nét mơ thàn là phiếp ca nghi vĩnh, cư kliệt chung ai chả ná, bì nị yếm, đào cho bà bàn cầm nọt. Nơi khốn chùm nào rộng chá, đào miền cho bà trầm trời tặng ớ, chùm đốn bì rồi hà sớp. Nơi khốn rồi dạ bèo nú, cư miền tà chiến, mùi rốt chất sập rạm bây rộng chá bà nó, đào miền đâm nà cá bà cổ đầy. Kê xong kết khơi mà giang tiết thá, xàm sập hiệu rối, nơi cô tá, nôm phá lất tập hòa về dân áp hoán cho tờ xã hạ rọt ảm rích, bàn tờ bà tích chất kháng rần đàm dọc ọ. Tù bách sập tài miền phá lạc, bà rạp thá, phá lật nơi Campuchia kỳ đây. Nơi khốn vì xài dụt tệ thóa, kê gò bông khơi miến, lẹ cân áp rác xá, đôi khí niệm chân đại. Chạp bác, bàn trầm niềm ớn, nâng con dô thía, rộng lốp chơi rơi rơi. Chia bí xé, càng đoàn đàm dọc đầy thí, rõ bóc bà chia cả sẽ có. Chia hát phơ ở miền bị kê nị giấy, nà bê nụ thá, cả bì môn dương phay khách vụ bò rà tế, lùi tật đầy rõ bò dương. Bà chạp bò ní, dương khách rọt ẩm nái kê rõ bò dương tài mạch ông. Nơi bê đa chạp bác, bàn trắc kê rộng lốp tàng cầm ráo, ông bơ ô kê rà tà cám, có sạch đàn chênh làng giang chạp bác, bình tùm hân. Mình nói với ai tục tổ bàn lời, cả ông kết cá, ô kê tà cám nì nìa, cầm rò vệch mốt, rột chôn ô kết khởi nà. Cư nước khốn bạc đi giá cá, đo cụ ở bưu chân khốn nông ní. Nơi ngày tìm mập hệ bạc muối, khai cả cả đá, chân nàm mùi bóng bạc mùa rồi cao sơ bạc mùa nú. Sơn là bạc cá rấy, đo là bây mà nẹ, chú mùa bì sật bì lì cá, bàn trớ kê thư khít. Nơi bé đa là ông bơ cho ra cám, cả là bồng bít, ạc tra bê xe chá, có cán là nhạc lạng đài. Nơi chân nàm mùi bóng bạc mùa rồi cao sơ bạc mùa nú. Ông ca UNICEF gặp xâm gọi thà, chấm nốn sẽ trời đại bà góp một đồ bò ní, miền chấm nốn, bì bà mùi mơ nẹ, tờ bà mùi mơ nẹ, nơi khốn nông bà tế thằng mùl. Hồi nơi khốn nông rịch thân y phnom bánh sẽ trời thằng nốn, miền chấm nốn, mùi mơ nẹ, bà mùi nẹ. Chấm bố bà nhà ní, kê xung kết khơi mà giang tiết thá, xàm sẽ bà mùi rối, miền ả dụ chạp bì đập bà mùi nám, tờ đập bà mùi nám. Rì ai mùi là hết. Cứ phép gây gỡ này anh, đòi tòa cho rõ bếch, ở bụng mặt đáy, đã chất lụa con tay mặt đón, đâm bây rọc bạc trên châm chi vật. Vị bạc sẵn có mùi tiết, đài sẵn kriếm, bàn bàn sao tục áo, cứ chùm nốt đòi trả ấn nơi chôn bì ca. Chôn bì ca nạc nông sẵn công khmái, chạp tàng bì bếch gỡ sẵn kriếm, miền chùm nốn, mập hay mớn, bây bò nẹ. Cứ bì chạch bì phía rối, nơi chùm nốt bà chi chôn tàng ơ. Bọn tay, chôn bì ca tàng nú, mình mến sắp tay chi chôn, đã tự tù rộng cửa, đòi sân kriêm bọn nọc tê. Mập hay phía rối, bàn đá mọc bì sân kriêm, nâng ca chôn cổ rộp mín, nơ tam viê srai. Hai mùi phía bấy, bàn đá mọc bì chung ngư. Cổ má, đã bán cho riêng nơ tam tì krong, mìn châm nôn tràn, cư cao sắp rạm phía rối. Bọn tay, nơ tam chôn nạ bót, mìn tay sai sắp phía rối bọn nọc. Tất tập hiếp sân cung khmái, phạm bì chân nằm gọi anh ta cũng, nơi ông ca xa hạp rưu chi chít, miền lạc nạ cụ ở cơ sâm côl. Nơi bế đa cụm nẹ nè dụ bái, bởi dụt đơn đàm ẩm nạch nế, hồi nơi bế đa nẹ miền bạc vò liến. Càng tại miền tư, nẹ gró, nẹ khmiên bằng ách, bàn thật lệ tật nông phiếp ở sân khấm, mùi bạc góp tại đòi cụ thân nạ. Chà hạ tập bắt trong đời đơn tu tớ, đà luộc để niên tập tại bàn sạch đập nìa bê ní, xông xe lạc tự trầm mì sân. Nhiệt ngay xa ách, niên châm nâng lược dọc nợ phía bàn tó, một trầm rịp chuôn trị bàn tó tiệt. Đức nế, xông ở luộc để niên cả nhá, rồng chăm sạch đập cùng bày khan. จะ
ចាសសម្រាប់ចុងបញ្ចប់នៃកម្មវិធីផ្សាយរបស់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍នេះថ្ងៃនេះលោកអ្នកនាងនៅបានស្ដាប់នៅនេតិស្វ័យយល់ពីភាសាបាលីខ្មែរចាសសម្រាប់នេតិនេះសួរដេញដោដោយលោកសុវណ្ណរាធីទៅកាន់លោកចៅកៀងដូច្នេះសូមអស់លោកអ្នកនាងកញ្ញាតាមដានស្ដាប់ដោយតទៅ បាទខ្ញុំបាទសវណ្ណរាធីសូមជម្រាបសួរប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍ទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសទាំងអស់ជាទីមេត្រីបាទសម្រាប់នាទីស្វែងយល់ពីភាសាបាលីខ្មែរបានវិលមកជួបប្រិយមិត្តសាយថ្មីទៀតហើយបាទជាដំបូងសូមជម្រាបសួរលោកចៅកៀងបាទបាទជម្រាបសួរបងវណ្ណរាធីបាទលោកចៅកៀងឥឡូវនេះឈានដល់សប្តាហ៍ទី 58ហើយថាតើនៅក្នុងសប្តាហ៍ទី 58នេះលោកចៅកៀងនឹងមានភាសាបាលីណាទៀតទេដើម្បីយកមកបង្ហាញជូនដល់ប្រិយមិត្តក៏ដូចជាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរដែលរងចាំអស់រយៈពេល1សប្តាហ៍នេះដើម្បីចង់ស្ដាប់ការបង្រៀនភាសាបាលីដោយលោកនោះបាទបាទអរគុណណាស់អរគុណណាស់ថ្ងៃនេះខ្ញុំមានពីភាសាបាលីជាច្រើនថាមានពីអវិជ្ជាអសិលធម៌អកុសលអនុសធម៌អមេត្តានិយ អសិទ្ធិអសមត្ថភាពបាទនឹងមានពីច្រើនទៀតយើងយកអធិដាពីខាងដើមនឹងក៏យើងលើកយកមកពិចារណាបាទប៉ុន្តែមុននឹងបកស្រាយពីអវិជ្ជាជាដំបូងនេះខ្ញុំក៏សូមអញ្ជើញបាទបងប្អូនទាំងអស់ដែលបានកំពុងរៀនភាសាបាលីហ្នឹងដើម្បីបាទស្ដាប់ព្រះធម៌ថ្វាយទៅព្រះកោនីយកុំនៅពោធិសាត់ បាទដែលជាព្រះមេត្តាដើមរបស់ខ្មែរដែលបានបង្កើតអក្សរសាស្ត្ររបស់យើងជាភាសាគឺភាសាបាលីនេះតែម្ដងចឹងបងប្អូនសូមលើកដៃឡើងទាំងអស់គ្នាអ្នកមោសិតេព្រះភ័ក្រគវិតោព្រះអរហន្តោព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធោព្រះគុណកាយជាព្រះធិរាជអ្នកមោសិតេ ព្រះភ័ក្រវិទោព្រះអរហន្តោព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធោព្រះគុណកាយជាព្រះធិរាជអ្នកមោសិតេព្រះភ័ក្រវិទោព្រះអរហន្តោព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធោព្រះគុណកាយជាព្រះអធិរាជរីកិរិយាជើងដួងកាយប្រកោរាជតតាំងកាំងរាសោតសោជ័យ អញ្ជើញដួងកាយព្រះមេត្រីព្រះអង្គជេកព្រះអង្គចំព្រះអង្គជុំជំនុំក្តីអញ្ជើញដួងកាយព្រះមេនិលវោពោធិសត្វទាំង500អញ្ជើញដួងកាយព្រះបាព្រំរាជទាំង500អញ្ជើញដួងកាយសកកាយទេសកកាយពួល អញ្ជើញដួងកាយព្រះសេរីអាមេត្រីត្រីពោធិសត្វតតាំងកាំងរើសោតោជ័យតាំងពន់ចាស់អ្នកមូតាំងសកលៀងលលាចោពន់រាំងនិងកាំងតិអ្នកមូតាំងសកលៀងលលាចោពន់រាំងនិងកាំងតិ អ្នកមូតាំងសកលៀងលលាចោពន់រាំងនិងកាំងតិយួចចោងពន់ចក្រវាលចពន់ចងសចាសោចោពន់រាំងនិងកាំងភុកតិមនីលចោទាំងឡាយចូលអ្នកបញ្ឈប់ទៅបាអំពើចោអសិលធម៌នៅក្នុងលោកនេះមិនមែនជាអំពើល្អនោះទេ បាទឥឡូវយើងសូមផ្លែតែប៉ុណ្ណឹងហើយយើងនឹងចាប់ផ្ដើមមកបកស្រាយពីរបានជូនជំរាបខាងដើមនោះបាទជាបន្តបន្តបាទកាលអតីតមុនខ្ញុំក៏បានបកស្រាយពាក្យថាកហវិជ្ជាបាទដែលយើងនិយាយអំពីវិជ្ជាមានន័យយ៉ាងដូចម្ដេចបាទឬក៏វិជ្ជាជីវៈនោះ តាមមានន័យដូចម្ដេចចង់ថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងលើកយកពាក្យអវិជ្ជាម្ដងបាទពាក្យអវិជ្ជានេះក្នុងការពិចារណាថ្ងៃនេះគឺយើងលើកយកពាក្យជាបច្ច័យមានពាក្យអវិជ្ជាពាក្យនេះកើតមកពីពាក្យវិជ្ជាបាទខ្ញុំនិយាយបត់ទៅបត់មកដើម្បីឲ្យយើងបានយល់ថាអវិជ្ជានឹងមានន័យថាវាកើតចេញមកពីពាក្យវិជ្ជា
bà chẳng ca bò dài từ đâu lư lô cả tệ thó cứ cầm đầy dàng cho bà tha vị chia chia ba nhà đại bằng ca đào dương mưa khơi nhà vị chia ô ti ho đôi chia dương lư dòng đi đất lo mà bò thành cung mùi nẹ nam mùi chẳng tới còn năng miền tây vì la vì miền nông cầm sky miền rụt dân cầm nơ miền à ha hộp cho bò được phô ớt khoa bầu bài ba miền nẹ bầm ra năng rộp rồi nẹ chị bài phiêu là ba hai bàn dương dây bài bò rồi dài mau phải chia bò rộp lên trong thần công nung cro lùng ba tàu nha cro miền à ha tù tiên miền rụt dân thoa mặt ta thầm ra phù thầm na ba miền mặt châu bài thôn thiên trò thầm bát thầm ra phở cốp rô bò đâm bây dân châm sự vật lạ và chạy tìm xe kia ni hai đại bằng cách ao miền phía tha ạ vị trìa ni hai có phở đất than kia hát vật tên nụ lạng chì chân từ tam ca dù đăng rô bò mà nụ xe kia nhạc lá dù tha mọc vì dương chìa nẹ cỏ nó là nguông mình không riêng sâu áo miên bị chia đôi kê nụ hai chìa ba nhá rư cò mà lê xong nâng ban chìa mê đặc nôm đôi kê tứ ra có chìa miên dân miên nẹ mỏm ra miên lôi ca sầm bầu bài ba đôi kê chăng mình khó khăn tê bàn tay mà tê khá tí nó có dù tha ca tranh thì mê đập nôm nu từ vinh tê miền bị chia hai mình prom chạy đầm lên mặc đo sờ to cây cỏ chạy đằng nụ phong ai cả đôi chia mình bằng ca ở miền một là bò năng tràn và hai mình bằng ca ở miền một tô ở miền rừng dân ở miền con ấy nâng không đầm lại khao đầm bay ở nhà cỏ nấu ai miền là tiếp tình trí bàn tay hai mình bằng ca ở miền ca lúa cầm đinh cho bà giang nâng cái nằm lại thao làm bây ở nhà cò nó tình ban thoảng tay bà hai mình bằng ca ở miền ca ruộng nơi miền tây sầm bay sầm rung đôi chị mê đập non nó thoảng tay chẳng à ba tua sơn nam mà nu riêng riêng luôn cả bàn mà cả làng cày về đài vị chia nắng trời bàn cả làng ba lời ti ho khiêm ao bong và ôn dương mư nơi nông thôn cùng bờ tây American chăng dường giờ American vui mau cha na tới và có mau tha được ba phò của nơi nông thôn không ai lưu ba phò chăng dường giờ bờ tây American vui mau cha na tha bờ tây American nông miền hậu miền cho hai mì đất nôm bọc kê nông miên lan thùng nơ hai con trái dư mà nông mà điên nó không thùng cung nông có miên tạ khai miên ấy hai còn tay áo bị chia nông mũi để dương trăng dây thằng nơi thòm rình nông miên nông cứ bọc cao cọp cầm lương đam bay vô màu thầm lam mà nông bà hay màu thầm lam mà nông nơi nà bọn bọn đằng tê cứ màu thầm lam mà nông đại nơi nông bọc tê hả tiết đại chia bọc tê thằng cung cây cọ là nga kìa hải vì chia nâng bà miên hai con tay ao vì chia nâng nơi tầm miên tiên ba tầm bà cát cổ cục cạp bà cát cục lương tầm giờ tầm lẹ giờ tầm banh giờ tầm bà hà mà nụ nâng tìm phót tứ mẹ đại trời cổ nơi không bà tê tối tay nâng có bàn flat hai bà to tầm tiết ức xong có bàn khơi nâng nơi bà tê khá nâng có kê bà cát cho bạp tà la ca nâng bây cạp cái đây thấy tà la ca nâng cầm phương nó mình phong cách cái đây đo nè nè lúa cầm phương đo nè phần lớn cầm phương thế nè cách cái đây để trâm nè băng hàng này anh màu pin này anh băng gì đó ngay bàn chia trời miền tung đằng hai được trong trong dây thà bị chia việc bằng cái đo miền à bị chia ngoài bàn chân nơi không thành công mà thua ba mà luôn nơi không luôn cà na tại dương miền bị chia cùng phù hai hai dương học ban sắp xa si chùm rư hai dương mình ban bị cha ra na tha ta dương cua pra vị chia rồi bò dương đại dương miên nông niêm dương chìm mê đất non thần cung nông niêm dương chìm mê đất non sa sna nông niêm dương chìm mê đất non krong krua sa phung khung srop ấy dạm cả na tại dương mình trôm vô vị chia nung
từ trai dùng lên và từ riêng trong tầng cung nó bao dương năng ao đại thật độc lời câu to thoa thế chẳng vị trí nó có khai cho chí ao vị trí mà thay cả nam miền ao vị trí nơi không tầng cung vui hai tầng cung nó trời miền cả chào ba hà rồi nó bật cọp vị trí khăn á ba lùi lần chẳng nhạc rò năng về để ọt liền khăn tư vì thế cả cả tư thì chào bà hãy ban từ lui nhận à hà từ lui thì nhận đà miền trọc thầm bát đà miền bị chia cùng khu năng ba đài đài cầm cung đà miền trọc trụ bài giang miền hà trụ bài giang năng ba năng hai đài của ông lục ban thầm bay hà bị chia ban bằng cát à bị chia à lỡ dương đam bay cùng ao miền à bị chia nhận miền bị chia năng cô tài trai đầm lê tư ai mà luôn mà đi đại nơi không thành công thì mui kia năng mình tham mi đập non mình tham nè chia mi phần này cam mi lúa đâu ai không thành công năng ba rư con nè bật chia sang nè bật trai cái tay ấy thằng nó năng miền kêu quê để chẳng là anh ta ba cứ thưa cái ca nó nằm bay ai mà luôn nơi không luôn năng ba thua ai miền chỉ có thua nơi mà hà ba kia tới anh ông bàn dương ông miền ao bị chia nông lộn đi bà chẳng ngày nắng cứ ta dương chọn gì tiền nông ao bàn thì chậm rơi bàn tay bà hãy ao bị chia nắng à bây mình mang cá pi na thế bom phun cứ cá mau pi bị chia nắng tài mà đòn thì họ đôi chia cá bánh tro bà man lâu là miền xa chia đôi đàn nhau chẳng chẳng à có bài bà man lâu đôi đàn nhau nắng bia cò bằng cá ở miền cuột na đó có thể mùi mùi nâng mình đã lôi liên lịch luôn từ tam đồng bọn đài ruộng nơi đồng bọn sạch lúc nâng à nâng ngay kì hai ưu ảo vị trí cả nạc liên nâng mau khăn khâu bài bọn lịch luôn pháp bằng nụ rơi chùm liên phụ chia cô rốt đại kỳ cỏ nâng thì cả lại mùi tư cả lại mùi nâng hai đời chăm chọn thì dây thà việc bằng ta mau phí vị trí bà đôi chi à hao chọc thì họ thật trái nghiệp năng mà con hà chỉ dương họ đạp nam cô ca phì rồi thì trái năng được con chỉ tự cấu á nhà chẳng nữ năng có không trăng xoay vua thật ta trái thư thầm dạng ná làm bây cùng ai rồi năng con đạp trái năng bàn ai chẳng rồi năng ca nà ta tự con đạp trái năng bị cô sạp ơi cả khi là đâu khư nhá có bàn vô thầm năng mọt đá nơi trong trái nghiệp năng bà nó ngay cả rồi khuyên thằng Nam Phú nó ai cả hai thao vị trí ai có bàn chân mò ai vị trí cứ do thằng Nam nó đã đạt được nông trời nghĩa đào dương thằng ngọt nghĩa nâng có tự kinh trời nghĩa nâng do mà tự tu tiên tới vì nâng dương nâng còn viên trùng ngư nhá dương nâng có trời ca rồi thằng Nam làm bây mò bạc phạp chiếc phô nâng hãy chăng dương nâng trời khôi chuột khôi bệ đông khôi thoáng khâu tập bè là lia ấy chẳng cả mà hà rít mà ấy chẳng anh nâng hơi thì chẳng tì vị trí đã dưỡng bàn rau khơi chẳng ai thằng ai nâng xâm chọn bà chia hai bà chia tiết à vị trí tương lai nâng cả nà tại miền hơi hay dương mình bàn bà chà bà nà chú ba lo bà phê nâng hơi bà cả ta vị trí nâng hơi bà đôi chi dương lưu dâu phi dân cung bà răng mày anh đi cùng bà răng chẳng phong tay bà răng nắng có sầm bay cá phật tới có sầm lạp tại nhà chết đắng đi mày anh đi cùng bà răng luôn bà chạp nhà chết đắng tăng thì kêu cùng riêng tăng thì kêu khmai kêu thang bà sẽ kêu gọi anh chẳng chạp vô tới sầm lạp chẳng o kêu hai tờ vây kêu bị vua tha cả na tờ miên nhà chết đắng nơi trong sầm mai nâng trang miên nhà miền cập nết vô đăng trán chấm bạc cát chi bạc sang bà răng mình ao y bà răng nắng ban chi chọn vừa nè đi cung nơi lưu bát đi đã bọc mai dương bàn thế à thế nè bọc ôn khuyên thế ao y cả dương bị cha ba tới bàn dương mười khuyên nó chẳng bị chia nắng cứ bàn đá ao cả chia ao bị chia ba chẳng bọc ôn thay ní không còn niềm tha chia mình nuôi mình nè đặt lo bàn lon cát cà riên tàu chia sẻ miền ca sắc xa, phía xa xa, phía xa bỏ lấy. Ba chẳng mang
เนี่ยปลาจังไรแต่การมาของลูกนั้นลูกดอกเตี๋ยการเตยเนี่ยปลาใช้ก็มีนจับจองเพื่อหลวงวิ่งรู้ว่าปานมือคืนทาวิจีเดียร์ชายเตยเดียร์อาวิจีเดียร์จีซาร์วอนบานจังไทยนั่งจำจองยีเดียร์กันเนี่ยได้เรียนวิจีรู้บ้าเอาเทียคลุนล้างรู้ทาวิจีระบอนเนี่ยมันดังทา เนี่ยนั่งยืนตื่นบานพอไปยาวมาต่อจีดรือมวยยางนะเนี่ยนั่งยืนตื่นเพื่อเอาเมียนสาวเมียตะกันมาต่อประเทศจีดลูนายยังยางนะบานโดยสาวไงจังอ่ะเคยได้ยินนอมขี้ยงไงมาตายตายมาบอกลูนายหาอัศรายเอาปีออกมาโตขึ้นสมมาโตยังบอกขี้ยงไงดิบานปรุงเมียตาตายมาบอกมาได้ที่บานสลับตกตะนอนนั้น เกี่ยงไฮทาเตบอบโซปรายยืนสอบไงยังคืนเนี่ยเมียนบิชีเสรียนปีปรางแซนุไอตรงเรียนต่อต่อเนี่ยเมาก็ได้จัดไฮมาได้ครูไอนั่งท้าที่อัศรานไฮดะดะบิชีมุ้ยสำหรับกอแทนที่ถ้ากอนั่งจิตใจรวมเราไปบ้ามันแมนเกียสตรีดอกเมียนกุลสำหรับเอายืนกรุบโบเชียจิตเปรียบ้าคลาดไอทั้งอัศรานั่ง บาจิตใจเด้อเพื่อมันตรำมันตรือักตลอดทอน้องตุ้งมันนู้นก็เมียนตีบ่าโดยกลายกลายนั้นก็ประกาศมกรบรวมเรยเมียนคลาตือเมียนแต่ข้าวใครตรำตรำกูเลยนั่งไอ้ดอนั่งเมียนแต่ไอ้ตัวไปยังมาตู้ใต้กีดาอะไรรวมมานั่งไงตา อัศราอีจังตื้ออัศราคลับอีจังตื้อน่ะมีเมียนจังตีนนะมันอาไปมาให้จังให้มาชมเยทนาอาไปเจี๊ยโน่ยังมาไปดักไม้ยืนรวมไปสบายยังตื้อเลือดเลือดตื้อสว่างดาวอยู่ไปอยู่หมกเมียนใส่เมียนตราแล้วครั้งนั้นยังตื้อก็บ่ายมาโตใจเมาปีกลายพักกลายสีจังตื้อบ่ายก็ไปเชิญ รัวเวงเวงเงาเวงเวงได้ตราเวงได้ใส่เลยตั้งมาดังเอาเลนสกอตเลยเลนสกอตอ๋อบ่านั่งอ่ะจันทีวิจีนั่งอ่ะเห็นไหมจังตรานั่งเนี่ยนาพลัดทางคลาเมาปีบารังคลาเมาปีอัลมังคลาเตอร์เมาปียวนคลาเตอร์เมาปีซิมบ่าคลาเตอร์ก็เมาปีเตนี่เตนโลกสัตว์เมียนมาสัตว์เมียน บาคุณรอตรำตรึงนุ่งประกาศได้เมียมูจะบ่าล้อบ่าปัญญาก็สัมพันธ์ได้ก็กับบ่าหมอบบกเนียฟลาตเตอร์นังง่ายเดี๋ยวคำจองยีทาวิจีบ้านบ้านการเจนจีอาวิจีบ้ายืนกูโรนอมเคลียบิจารณาเวรยืนนังตีบ้าแต่ตามกาฟอมกูบ้าคำบานตุงเรียนลำปีเปียท้าแก่หาสเตนุพองได้ จังมองโตนำไปยืนยั่วเอายืนนอนคณีทวีอย่างนั้นนำไปเอาวิจีนู้เอาวิเลยเมียนขยะวิจีบ้านเอาไปเตยจิตเลยอ๋อเลยจะยืนนอนคณีตาจะรอเปลี่ยนสกแฟนู้เอาอีมันอูดมันแองถักลูนั่งจีเนียใจวิจีต่อเปลี่ยนบ้านอันน้องเฮ้ยคือจีเกะหาสเตะบ้านจังอะไรดูจะเมียนเกยจังสู้ บ่าจังพระองค์บาลีเมียนนาตัวไอ้บาสมเจริญถึงนัวลูกจะแก้จังสำหรับอาวิชีได้ครอบเคยหรือสังเทศนาปัจจุบันถ้าอาวิชีนึงกิจจังยิธาเยื่อมันอาจจะเราสกดักล้วนมันอาจจะเราสเปะมังกรดักกรมครูซาบ้านโดยซาแต่ยืนนึกวิอาวิชีขนมล้วนโดยทำมันเมียนสมัติเพียบมันเมียนจำแนกดัง มันได้เอาไว้ในโลกเจ้าแกงบานลึกล่างบานบานนี่คืออาวิชีกัดใจมาปีวิชีตัววิ่งถ้าตาเรื่องนั้นไปยังไม่ได้ลูกเจ้าแกงบ้านนั่งง่ายได้สังเกตุเตะขมายืนออกจากร้านแซมง่ายผมไปเลยแซมง่ายในสนองราชการบอกประปาตัวสรวจคือทายืนมันบานเยาว์ปีนั่งเมาปีจารณาเอาชะบาล้อถ้าตาอาวิชีนั่งก็การเมาปีนะ ว่ากลายนั่งให้เราช่อมจองอีกเลยพระสงฆ์ต้องอ้อจิตตีกรุบบาพระเทรานุเทระกรุปองไตแต่ตัดทางกาปิสมาดิเยียมปีอาวิชีนั่งนอนคลุนเอาการเตจีสัพเพียวะกรอุยตอนใต้คนมันตรงแป๊บทางอาวิชีนั่งเป็นการจันทีวิชีบ้ารัวท้าบาร์คเมียนวิชีได้เธอมันเมียนอาวิชี
bà lấy nơi không luôn nó nghe cho mà giống trong chia hao phải chia tiền tháp hiệp cây cỏ cà lan đòi xa dương mưa khương thiên miền ban thọ bò nẹp miền nhé ca chi choan thằng co thằng cân cứ dương mưa khương từ lư nẹt đặt bàn cục cơn đặt non nâng màu đồng lúc bầm tiền lư nẹt cây cỏ nhé chẳng như việc lại nhân là dương tay này dây mình mang dương này dây tham mau pin ai nhân miền vị chi đấy mà lại nhân chẳng hạn xong thay ní xong trang bao sợ to này cái hạ sợ tệ nâng ao bong bồn tham ai dương vua nè tham dương mua là hai câu đòi xa nè miền nâng miền ca chi chôn mà mình prom do ca chơi đăng bọc luôn thì nè miền nâng mau mau chui nè cò đang ở bàn miền đôi khi ba chỉ do ca miền ba nó bọc luôn nâng mau kênh cơ quan mau chi chôn mau thằng co thằng cân là ngay cái hai thà vị chi nâng mà ca là mau bài chi bằng cá tạ bị chia từ bình bài chẳng gì cua tua nó nhưng trong mình vô là vô làm bài dương và to từ ti ạ và là to từ tiệt bài chẳng bị chia nó ngã bom pháo mình mà như là tha từ riêng riêng hai chơi hai giờ mà đo piano cơ vinh giờ mà đo chrome cua xa vinh giờ mà đo thành cung chia vinh hai tha a mà bùa từ bàn o đầu tiên nó bom pháo mình mà chẳng đang trong ti ba khi ho nuôi chỉ dương phần lớp sàn chăng phần lớp trường nghiêm phần lớp bay lùng quen phần lớp tầm lương tầm lạc băng băng ca tầm lạc kia nông ta bị chia ba bà thân nhiên bị chia dân thuê ca tế ba toàn miên bị chia nâng trầm trời cho ba lo ba người tì ho mô tô mua chăng ba cứ nhà đài phần lớp mô tô nó miên bị chia bần tay phê là nhà nâng do mô tô mau chi lướng ta bọc tới bông mà nu mà nè tiên và nơi vì một luôn nắng phạt tới nắng mình đòi xa vị chia đây để thôi mà tô bàn hỡi và hãy co bàn phật ra để cả mau pi vị chia là bo nè bật ra nó chân hai bàn phật ăn lục bàn phật tài trong nơi chăm nơi không kia thà nó hai mà nu nơi không luôn mà nè rồi mấy miên vị chia đòi luôn đòi lại trong pi kia miền bờ ra na mà nghe là nguồn núi phong tề ní tư xây là bao bẹp cô này dùng ba ba vị chia trong ao núi hơi để thưa ao mà núi nắng cá miền ao vị chia nè cái lại nắng à to là dương dương cái lại nắng ban phía lục ban sầm tay rư co một cua chi nè phai nhưng ban sầm tay từ ao chui dương từ ao khnì nắng ao chui tiếp rung rương tiếp miền tây vị chia ao miền ao vị chia ba lấy khăn xôm lương giờ thà bà con đi dương công phát ra nơi pê đi dương bạc bò dồn bạc bò một tàu hai hàng ra nó mình chân đây dương mình lúa ra rồi ao nè để bạc bò nè mình chân cái na ta nè ai bạc lan ta đo một cái lan hàng lúa tụm lấy nhà lúa ra nó còn đi dây thà này bạc lan xong mình ăn nhà ta ơi lúa ra ơi nhà ai ta dương thưa bàn rồi ọt nông hai bàn chia vị chia chăng nơi khnông nắng cứ trong chăng này dễ dầm pí nhà lúa cua miên thì chia chỉ vẹt mùi cho bà nó cứ cua lúa phá tại ao nhà ná hơi cua lúa cương nhiên thằng o nắng tại ao nhà ná đầm bấy ao về tôm nằng ca đại luôn bàn còn lớp phá nằng chia sờ văng hơi nằng cương nhiên thằng lại đồ máu anh ông hơi đời dưng chăng này dễ thao bị chia ba ba chia à lấy nhìn xung quanh tiếp ổn toàn tí. Bạn lúc chơi kèn, xem ra phía xa lấy bản to tiếp đôi chỉ bị ạ sờ thò xong lúc chơi kèn lượt từ sập đá cay ở lại nơi dừng lượt chia xung quanh bao phần mặt dừng bản to tiếp. Bạn lúc chơi kèn ở sập đá này miền bình mặt dừng trong đằng thạp ta so sánh mai cái đầu chân lên thì phun khăm mai nâng cao sầm mai là Campuchia rung rưng nâng miền Atipol từ lâu đã thọ bỏ tiếp đại tế bạn. បាទអរគុណណាអរគុណណាទាក់ទងនឹងវិជាដែរចឹងយើងចូលក្នុងសាច់រឿងដែលយើងត្រូវបកស្រាយបាទកាលក្នុងរវាងសតវត្សទី6មកដល់សតវត្សទី8ឃើញថាអរិយធម៌របស់ខ្មែរមានភាពរុងរឿងទៅខាងអសសាសបាទយើងឃើញថាយើងមានអសសាសប្រើបាទហើយមានការវិវត្ត មានការរីចម្រើនរហូតដល់មានអសសាសសេរទុកនៅក្នុងសិលាចារឹកទៀតផងបាទបើតាមការសិក្សាស្រាវជ្រាវរបស់អ្នកវិទ្យាឃើញថាខ្មែរបានយកស្លឹកត្នោតបាទស្លឹកចាក់
đôi chia ba lắc mây sen ba giờ mau thưa chia sập phứ rồi có công ty làm bay sập xe to hai chia sập xe nó cứ lắc rất đại dương ban sập xe to chỉ tràn mà đào sập ngày ba ru là hậu đào viên sản vật thì công ty mà tua sản vật thì đọc protein ngoài dương có ban cao cân nặng tam bị giả pháp na bậc cao niệm công nô po di sản sát trai khmer đã ban tới bồ hiền khong sát na bậc cao niệm công nô po di sản sát trai khmer đang ở nước ban đam cặp ba chín trăm niên đam ơn làm bay ao bằng cao ban chia bỏ và đôi chia thập ban ban chia cận nát ba trai chẳng dừng nơi sau phía trai phong đá ai có ban sát xe à so nơi lư cận nát trai nô đã miên tọp cho một đọc tọp ngay mà dương hai thả vô anh nụ ảnh. Bạn chẳng những thương tha khả nông viên sát đồ vua tì tùm bây đo sát đồ vua tì đọc. Bạn nâng chiên đo sát đồ vua tì đọc bây. Chẳng lọc trăm rồi chẳng em nông thương tha bất tế chiết dương. Bạn nông vị chia chú trả anh tì bất tế chiết là bọc mái thật can bất tế chân mùi dùm nôn. Thật can bất tế chú vi á. Của cả nó hoàn toàn miền chuẩn triệt tràn thế này lừa con nó dừng hai chuỳ ba hai tờ can phù mía tờ can ấn đĩa ba vì thứ hai đôi khi nơi có tiền đi sọc ngay các bạn giờ đẹp hoặc mà từ tràn ba từ đập nón tạt nà mũi đặt mà dừng đặt mua ở trong tha các bạn cài bàn phòng tài bà lỡ dương mưa tới dương khuyên tha bà tên đi sắp ngay miền dùm mưa mà lỡ bà bà cao bánh bọc mai anh chan ai kì hà lỡ bà nông thạc cao đều bà bàn tay khám ai ngâm sông bò dài anh tích miền khám ai mà chùm nuôn tôi tê đà bàn tạc đòn đi nô hà bà mát bà cao bánh thì bà mạc xa tì mùi là bọc mai anh thạc chìa chai nâng hai đẹp xong chọn đi dây thà bị chia bà vọt phá mùi đại dương bàn phư tầm nà tọc chọc tới đo protein đi kìa nụ bà hai dương dương khuyên thà tà sàn à bọc mà dương bàn tay khi nông có to tới nét đại hai bà em hạc sát mà bà bạc cái bánh thà chia chai nụ cuộc nhạc luôn bà đất nông xa máy ca bà bạc cái bánh phư tầm nà mọc căn bà nà cơ khmà nụ bà ông phát ọt miền khảo kìa tê ai có tên đi ở trong tầm mai nu chẳng chưa tha mình toàn phân lực khả nạp nâng bàn thì hãy ở lô màu bị bà ngó gọt chạy đành dây tha hôn tiên màu phiếp tẹ rồi trầy ở khả mai nó mà nó bị chìa rừng tầm phai mùi ơi ba rừng phai nhé ná bọn con rồi bà trái bánh nâng xa lô đó sắp ngay trong tên đi nó có kê chả rù bà ông xa tay chẳng bà trái bánh nâng có bàn nôm dược phía xa mà lấy ra bọc mai thì chân còn ta lấy dương khu miền áo ca đâm bây tờ xa chứ phía xa rồi bọn đi ta miền phía xa nạc lá đài phá hai lần phía xa rồi bọc mai thao dương xa thang là ta phía nâng cuốn đi cao môn khmai rư mùi có khmai cao môn đi trô sắp ngay miền tài bà ràng tài tế chỉ nghe xâm ra phía tầng lai nụ hà dương tư dùm lõng phía em đi phần tay mình miền khmai nà mùi bàn sát xa riêng sốt ông phía càng dây xa đây là bọn đi màu càng tật đầy khmai hai khmai bàn thư tầm nà tật càng tật đầy đi nụ quýnh phòng tê xong chưa tha lỡ dương mưa phía nê chắc cam nơi khăn ông bị phục lúc bà tê em đi thư nì hà ròn hài ròn chùm mùi bà tê nà mùi chẳng trừ xa mạ phía kì thằng phì nâng miên ca nôm chênh nôm châu xa mạ ức nì chẳng dương khuyên thà bà ẩm đìa nôm châu mò tóc mái chẳng ẩm đìa nâng đám bay chơi phía xa khmái đám bay tự tùa dơ phá lật tập hò rà bọ khmái đám bay ruột nơi chùm mùi khmái chẳng đìa nâng có trời bàn riêng sâu phía xa khmái hai vết chọc phá lật tập hò rà bọ khmái tự căn bà tìm đìa hào dạng hào ná có ẩm đi để ruộng nơi trọc mái bà nôm dơ bà chai đi chia là bọc mái tới căn protein đi phong tài chân chưa tha nơi khăn ông đồ viên sát đồ vô tì vùng bay đó sát đồ vô tì đọc trăm khuyên tha bà tê dương bà nôm à to xa nôm bì chia chi viện mùi dùm nôn tới căn bò rô tê dìa bà xa cư cây đồng bánh đó là ô rô bọc mái đại thư đòi chư miền đồng lây
có ban thưa tầm nào tới can tới tê chẳng nu cứ chia tầm mạ phía kí đã chui ao tới tê chiết đại tê miền tây nhà xa chia với nu ban thưa mà tin tầm ban là hồ đó tập ngày như phòng tay ban lúc và... ban lúc cho kem một tiết miền ca lực lang tha lệch sâu nắng có tha khăm ai nắng chỉ nẹt rộp hơn một đài ta rừng nắng lục ai chấm địa bàn บ่าខ្ញុំក៏ដូចជាអ្នកប្រាជ្ញអនុដែរគឺខ្ញុំអះអាងថាលេខសូននឹងខ្មែរយើងជាអ្នករកឃើញបាទព្រោះព្រះរបស់ខ្មែរមានពាក្យថាអង្គជុំតាំងពីសម័យព្រះកាយបរិយម្លេះបាទហើយព្រះមេត្រីនឹងមិនមានព្រះអង្គចេកព្រះអង្គចំព្រះអង្គជុំពាក្យជុំនោះគឺស្មើនឹងលេខសូន ដោយពីសម័យបុរាណហ្នឹងខ្មែរយើងបានសរសេរលេខសូនហើយយើងបានអានលេខសូននោះថាជាជុំរហូតមកដល់សពថ្ងៃយើងហៅកងជុំនៅសល់ប្រើមកដល់សពថ្ងៃផងដែរអញ្ចឹងបើយើងសិក្សាអំពីទីថាអង្គជុំនោះគិតមកដល់សពថ្ងៃមានរយៈពេល 2000 ឬ 2500 ឆ្នាំហើយមុនគ្រិស្តសករាជ ខ្មែរ យើង មាន សាសនា 1000 ឆ្នាំ រួច ទៅ ហើយ អញ្ចឹង បា វចនា របស់ សាសនា បកោ នេះ គំនោ ពុរិស័ទ មាន ព្រះ អង្គ ចេក ព្រះ អង្គ ចោម ព្រះ អង្គ ជុំ ព្រះ អង្គ ចាន់ បា ហើយ ព្រះ លក្ខិណា វង្ស នោះ ក៏ គេ បាន ឃើញ ព្រះ អង្គ មាន លេខ 0 ហ្នឹង នៅ ពី លើ ប្រកែក ក៏ ដូច ជា នៅ ពី ក្រោយ ខ្នង អញ្ចឹង ខ្ញុំ គិត តាន ឋាន ថា ក៏សម័យនោះប្រទេសមួយចំនួនដូចជាអេស៊ីបើជាចំណោះរបស់ខ្មែរហើយដែលលេអសរដែលគេបានរកឃើញគឺនៅក្នុងរ៉ូម៉ាំងហើយរ៉ូម៉ាំងបើយើងនិយាយទៅយើងមានអសរសាសហើយរ៉ូម៉ាំងទើបតែមានសញ្ញានេះបើបងប្អូនទៅលេងអេស៊ីទៅបងប្អូននឹងបានឃើញជាងរបស់ប្រទេស អេស៊ីនៅក្នុងចក្រភពរ៉ូម៉ាំងហ្នឹងឃើញថានៅមានរូបភាពជាសញ្ញានៅឡើយ បានអញ្ចឹងបើសិនជាយើងប្រៀបធៀបទាំងអស់ដោយយកព័ត៌តាំងនៅក្នុងរូបចម្លាស់ព្រះព្រះអង្គជុំយកមកពិចារណាគឺកងជុំនៅក្នុងបាតដៃរបស់ព្រះនាងនោះយើងឃើញថាលេខសូននោះប្រកាសជាខ្មែរជាអ្នករកឃើញមុនគេនៅលើពិភពលោកនេះហើយខ្មែរយើងបានសន្និដ្ឋានថាផែនដីមានរាងមូល มันแม่นแผ่นใดมีเรียงตะไปโดยที่สามนาโกดอมเตแต่ยังเคยท่าในขนมสมัยกาลนู้นมายืนบานดังท่าแผ่นใดมีเรียงมัวรู้เจอหายบานจังยังเคยท่าโดยที่กระทบปลาปลาบอกมามาจำนวนโดยที่กองจะกันเตลห้อบานยังจองจำเรียท่าสอบไงนั่นก็เกี่ยอาจเวอร์กันเตลห้อนั่งห้อบานเตมันเมียนตลเล คือเกตราจารณามีตรงไม่ระบอบประคันปลายเข้มมันตอนจังปลาบองโอนขมายต่างอ้อตัวอ้อยบองโอนขมายเรียนเพียซาบาลัยมาดองมุตีมาดองมุตีดำใบยืนอาจาตีสมาติพอลได้ยืนหนึ่งเพื่อตาจิตไม่นู่อ้อยกงวงปานตัวเพียซาบาลัยนู่เมียนได้เจ้าอาจูยืนเอาจาตีตรอสมบัติระบอบยืนบาคายเข้มก็ตรงในใจจะกันขมายต่างอ้อ ទូទាំងប្រទេសទាំងក្រៅប្រទេសបើយើងរួមគ្នាសោតបាលីបាព័ន្ធឆ្នាំទាំងអស់គ្នាទីបំផុតព្រះដែលបរទេសលួចយកទៅនឹងវើត្រឡប់មកកាន់ព្រះនគរខ្មែរវិញហើយមានប្រាក់រកសម្បត្តិមានពេជ្រមានត្បូងមានមាសសម្រាប់បាទាំងអស់នោះក៏ត្រូវហែត្រឡប់មកកាន់នគរកណ្ដាលវិញផងដែរ ចឹងបងប្អូនហើយក៏មិនជឿនាំគ្នាសារល្បងរៀនទៅបាទបាលីនោះខ្មែរយើងប្រើតាំងពីដើមសតវត្សតាំងពីសតវត្សទី1ហើយយើងឃើញថាប្រទេសជាច្រើនមកឈ្លានពានទឹកដីរបស់យើងមុនពេលដែលយើងទៅឈ្លានពានគេនោះបាទបាទលោកកាគៀង មានសំណួរមួយទៀតមុននឹងចូលដល់ការបកស្រាយអំពីប្រាសាទអង្គរវត្តបន្តទៀតប្រិយមិត្តរបស់យើងមិនតិចជាង50នាក់ទេដែលចង់ដឹងនិងចង់ឲ្យលោកជួយបកស្រាយតកតងទៅនឹងទំនាយវាល3អន្លង់4នោះបាទបាទប៉ុន្តែវានៅក្នុងក្រៅការសិក្សានៅក្នុងថ្ងៃនេះព្រោះយើងនៅយកពាក្យព្រោះយើងសំដៅមកដល់លោកតារីចណា
cha lại dương tóc viên bay luôn bốn nó nơi đòi lại tấn tua rồi dương công thập xa phía vị chia ba chân tia to mang vị chia chân không xong lư tới phía cao ấy a chạm dương mình to pro ấy cũng ao dương bị ba đo sai pro phía đó nó miên chùm nói khá dương họ châu kia ba lấy dương bò dài bần to tiết xem năng lượng giờ ông pi tết môn là xem màn bò dài ông pi trẻ cha rây rì nhân có bàn phư tầm na từ đó lúc cà ri ba hơi cao kỳ đại trẻ trẻ niên chẳng bay ăn đại dương hai ta ông chê ông chôm ông chung nâng có bàn nôm trẻ niên tự pháp ông pi bia tha ri cha nâng trẻ thật tật hai có bàn tình dù ba nít nhóm sâu bần tích bà tầm dù bia ta ri nhóm tha nâng nông đầy bò ta ri nhóm miền trẻ phần lia xu ba nâng nông đầy tiền phòng bay nâng miền trẻ phần lia xu ba hai a chui trẻ niên nâng nông phê đại trẻ niên sâu thò nâng nông tìa làm tiền tuôn đôi chỉ miền cực nạ đòi phẹt mò rồi có cửa thân nạ đòi miền chú xong rồi có miền rụt tia hình chẳng khuyên thả bản liên cuồng nơi kháng nông cú hiệt mò đại bàn sang nó cứ mình miền cửa thân nạ với cả bàn tê bàn chẳng nhìn khuyên thả phê đà phương tâm nạ đà tâm rong từ lại lô tà riêng nhắn nhìn khuyên thả cái ơn có bàn bình dù dàng đủ cho anh hay có bàn mu cầm xanh phá hôn rồi bò bình yên đài mà sai rồi bò bình yên bàn tròn tay nông ngày điệp vị thi bông buôn trẻ niên tay chú trà rây nụ bà chẳng bà bông bà ôn chẳng đăng thả trẻ phía xuống cái mu dàng á bông bà ôn nâng ai thư tâm nà màu canh khai chìm riêng một đọc tế ạc nhóm trong nâng riêng trăm mù cờ nát và hôm nú ở khai tế chia phép lia xu nú nâng bàn mơ ở bàn khơi cho ba tha phật bây nì rồi bọc máy cứ kê chưa thì lừa bà lây nụ anh bà lây nụ ai sai nâu xa lật ta thật mò đằng lai để thịa màu sẽ có lừa bà miêng nụ bàn ba hai ban bình chia ra phẩm phi bù hai đấy ban ta riêng nâng tờ miền bay phẩm bay trong thai ni trong trong bình chia chun thà nơi không tất bia của bà ma đôi bằng mùi cà na bọc cho nâng thia bị chương mau chân rồi lợp nâng vài tờ tư khăn thà bầu nó bọn bồn bà xanh chia cho nâng thia bị cá rồi lợp nâng tờ vài trang tư khăn lệch trong tất nâng chị crua cao na bọc cho thì áp ca dương mình ai từ nơi mọt tập viên khang lại rư có mọt và mọt khang lại rư có tầm lê khang lại bàn tê bàn đá lao miên cốt na ai bóng bóng cho nam ư đó bọc tâm na chia cho thì ca thay miên cô gặp bay đài nơi miên bà nu mà nia nơi khang lại tập viên phê nô rừng tê áp rác bánh nơi nơi hàng khang lại tập viên ọt bánh nha đời nơi thằng cao tập viên tì chân nông ngay ni phong đá chung chong chung rìa bóng tì ra tầm nà chứ đọc bò rìa chạm ưu cứ chất ni anh ta mà đoàn tì bò rán khám ai dương bàn sốt bà lây nông tất hai cả bàn rồi tình lưu mà nu mà ni đài miên chung ngư đài miên rô ạc lòng màn ạc thà thì bài kháng bà âm nô nông xài tì bà mà nô bà hai có ai chia phòng tài chẳng tất miên bà giao chị tràn đôi chị ao dương bàn rùa riêng miên chị còn sọc ngày chẳng chẳng ổn nụ hai bà mê trây chẳng bây ổn tà bàn tùm dùl tà tò bà cha rây đài cầm phung buộc nụ hỏi bàn dùl bà lấy xe trang cam dùl nếp xong nâng mình tò ổn tì bà cha rây có bàn phư tùm nà tư chlong cát trong phơi tầm đá đại dự bàn đã tăng rụp của miệng thị cha bà tổ mai riêng nụ dương hai tổ mai rụ nụ nơi trong gần đá phơi bà ông miền đáy buôn kẹt tại đôi một cọp hãy đáy đang buôn bà bà ông nụ miền can và thọ kê thị tràn bà tài tăng ca vì lìa đại dương bàn và lành rụ bà bà ông đôi vọt cha rây khla tới các bạn hỏi các ông căn ca chu ba hai căn snuốt sọ ba đại dương để sầm rập thoa y sợi miệng cua luôn ba hai căn
cùng phi mà hai nâng can tất một tất can tất tất nếu mà tam trong đăng phía trả nâng cứ trả miền buôn giang nâng chẳng phê nâng bà ông gặp bàm bà phá ca bà cao nê kô mô bô sa bà ông nâng bà chua nâng lai bà ông miền tích đây mê ta thô đó tới nè bằng ọc nê nơi khăn ông phê đây nè bàn riêng hai nâng bàn châu mộc bùa riêng khăn ông ta sa bà cao nê kô mô bô thị sa bà tì mùi cứ bàn bà đó tức ẩm rập tức đó nè đàm bây đó cầm ná cầm cru sa châm nôn kêu bò nè bạn là ổ bà xa, bà đốt ca chú nó bàn cơ đó sẽ là thô sạc nà, đó là ổ ai. Đã áo cho trời nó miền đồng lại dịch thông nơi khăn ông thường cung, đọc bò mà nụ. Bà hãy chân này, này xên xên tia để căng, bà công phí, bà chân miền nơi tha sạch tài chia sạc nà, đồng bây ổ cần liên bàn vua khăn ông phê tha, bà liên bàn cho mọi điên bị chia, đọc bò. ព្រះសាសនាបកោនីកុមនោបាទឥឡូវផុតពីនឹងទៅព្រះនាងក៏ត្រូវបានធ្វើដំណើរឆ្លងពីលោកតាទឹកចាក់នឹងចូលទៅក្នុងកន្លែងមួយទៀតគេហៅថាឃ្លាំងបរិជ្ជត្រមបាទឃ្លាំងបរិជ្ជត្រមនោះគឺជាកន្លែងទទួលបរិជ្ជត្រពីមេត្តាបិតារបស់ព្រះនាងដែលបានចងដៃព្រះនាងក្នុងការ ដែលបានចូលមកបួរៀនក្នុងផ្លូវសាសនាព្រះពុទ្ធព្រះកោនាគមនោពោធិសត្វចង់ពេលនោះព្រះនាងក៏ត្រូវបានថ្វាយបង្គំព្រះទាំងបីនៅគ្រានោះនឹងមានប្រកាយចារីជាច្រើនទៀតទៅតាមឋានានុក្រមនោះហើយនឹងបានថ្វាយប្រគេនទ្រព្យសម្បត្តិដែលម្តាយព្រះនាងបានចែកមកនោះរួចរាល់ហើយព្រះនាងក៏ត្រូវបាន ព្រះមេត្រីទាំងបីព្រះអង្គសម្រេចចងដៃកងជើងមួយគូបាទអញ្ចឹងបងប្អូនយើងទៅលេងប្រាសាទនគរវត្តយើងឃើញមានកងជើងទាំងអស់ពីរគូក្នុងជើងនីមួយៗប៉ុន្តែមានអ្នកខ្លះកងជើងតែមួយទេបាទអញ្ចឹងយើងមើលឃើញថាជាហេតុថាហេតុអ្វីបានជាព្រះអង្គមិនព្រមចង ដៃកងជើងមកខាងពីរមកខាងពីរហើយទៅថាតុបដល់ពេលប្រនាងរៀនវិជាទាំងបីចប់ហើយហើយត្រូវចេញពីមលុបនឹងទីការរៀនសូត្រក្នុងវិជាសាសនានឹងហើយធ្វើបានចែកឲ្យមកគូទៀតសម្រាប់ផ្ទះគម្រប់មកខាងនឹងមានមកគូបាទអញ្ចឹងមានន័យថាពេលផ្ទះកងជើងរួចហើយគឺនាំទៅកាន់អាគារដែលប្រនាងត្រូវសម្រាប់ គួងនៅហើយនឹងនាំព្រះនាងនឹងទៅកាន់កន្លែងបន្តទៀតចាឥឡូវយើងពេលហ្នឹងយើងឃើញថាសាយឡើងបាទសាយឡើងព្រះនាងក៏ត្រូវបានយាងដំណើរទៅឈរពីមុខសាលាចំអិនបរោះបាទអញ្ចឹងយើងដើរកាត់មករហូតមកយើងឃើញមានសាលាចំអិនពីរ จำอันมวยในทางพระองค์พลอยจำอันมวยในทางเชิงพลอยบ่พระองค์มานวมพระเนียงนั้นตือโชว์ปีบกสลายสลาจำอันทางพระองค์ให้กบาลในยีปลาปมเนียงท่าสลาจำอันนู้คือเชี่ยสลาจำอันเปล่าพระองค์สร้างลายนำใบทวายจูนดอลปกหรือกบองโตหรือกบกมีปกทมหรือกอมเมีย ដែលនៅផ្លូវឆ្ងាយឬក៏ផ្លូវជិតក្តីយកអាហារបួនោះមកដាក់នៅទីនោះអញ្ចឹងប្រជារីទាំងអស់មិនអាចអនុញ្ញាតឲ្យទៅទីនោះជាដាច់ខាតបាទពីដើមហើយជាកំហិតថាអញ្ចឹងតំណាងទាំងអស់ហ្នឹងមិនទោះជាសាលាចំអិនប្រុសហ្នឹងមិនមានបរិសនៅទីនោះក៏ដោយឬក៏មានក៏ដោយគឺថាមិនអនុញ្ញាតឲ្យចូលទៅទីនោះទេបាទ បាទបាទបាទលោកចាស់ទៀងបច្ចុប្បន្នហ្នឹងសាលាចំអិនបរោះសាលាចំអិនស្ត្រីដែលលោកបានលើកឡើងបាញ់មិញបន្តែនៅក្នុងសភុវត្តសាស្ត្របច្ចុប្បន្នហ្នឹងគេនិយាយថានោះជាបណ្ណាល័យទេតើលោកចាស់ទៀងបាទអាហ្នឹងលោកចំចង់និយាយអញ្ចឹងថាបារាំងផ្សេងកាលវាសរសេរសភុឯកសារប្រវត្តិសាស្ត្រឲ្យខ្មែរវាបានសម្លាប់ខ្មែររួចទៅហើយដូចខ្ញុំបាននិយាយថាអាវិជ្ជាហ្នឹងគឺ កើតឡើងដោយសារវាគិតថាកាលណាតែមានអ្នកចេះដឹងរបស់ខ្មែរមានចំនួនច្រើន
chẳng bà răng mình ách đất nôm phương án ai cũng lưu bà tê khmai bàn tê. Ai cả nó với miền cầm lương dương miền tay cầm bắt đá nụ sân á. Chẳng cả phương cầm kriêm và viêng bà răng xe nâng khmai nó tìm phót bà răng gì nè chân nè. Bà anh chẳng bê đề bia xâm lăn nè chê tăng khmai áo hao gì. Vì ta tay cho mưu xa la chẳng bàn nâng mưu tư viện triệt tiếp tư nâng. Bà xa thì cha nãy nâng tì thuyết đọc thông nơi khăn ông. Vọt ăn được qua bà rây nâng việc là xanh than tha bài chìa mình ưu rộp tài nè. Thầy chân mình ưu nâng trời ca riêng vì chìa nâng tràn. Chân trời miên cả lại tầm cơ lô. Tập tư nâng gọi tràn phong tài. Còn tài việc bàn kết tha. Chân mình ưu tràn nâng miên cả lại tầm bài hô tê. Miên cả lại tầm cơ lô tụi yên tê. Miên cả lại tầm bây. Tài tụi tu lô dọc tụi yên à ha nâng mò tụi tu tiên tê. Ba, nào, vì ọt kết lại nâng à. Chẳng mà không chọn dây tha, bà ráng mặt bán kết. Bà giao tâm bây ai khmai miền cao hút chấp trái phong tê. Chẳng bà ra nà nì cung nút khi em tu tiết tục đuôi sát thả ca lại viên mà chi chọn khmai. Vì bàn thư ai chiết xa rồi bò dương kia nút ọt à ha hút sát của miền mà chung nguồn thông. Bà xa ta viên bằng khom ai khmai dương. Bà cua sơn co phô sụp đai. Thế đó là bà răng. Bà răng của bạn đang dơ phụ thần tay lưng đô. Bà mặt màu bà tê bà răng như thế. Chẳng mang xong dây. Bị nẹ thoa nâng can chương bà răng. Ốc rôm riêng bông bà ôn xong mình thân bông bà ôn tê. À ca để dương can chương bà răng. Dương bà miên thần này khá ta. Để bà răng nâng bị lỗ. Vì mình ọt từng ọt thế. Bà ta bà vua thật xa. Bông bà ôn trời dùa. Bà vua thật xa cứ kê dây âm pi hai ta vây. Đài ca đất lang phần rạp. Cùng chia ra bỏ dưỡng là khai tới chia của xe. Anh em đi cùng là bỏ bà răng nó. Kê mình dây dòng phi. Phiết lo đà bà răng miên mà lựa dưỡng thế. Mình bỏ bỏ ra xa bỏ bỏ mới bỏ ra xa bỏ tên ác đôi kia đai. Tìm tay miên xe. Ông phi. Phiết lo bỏ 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 tên để bảo chi chôn. Từng có từng cân bỏ tên mùi thế. Đôi sọc ngay chân. Bỏ bỏ ra xa chi tra. Bỏ khai nó bỏ bỏ tên thay dùn phim. Bàn châu màu cao cầm lạp tục bộc mình linh. Chia bởi xe sắp ngay nâng con nơi tài sắp xe. Tài nơi tài rì khuôn. Bà xa ấy thà. Tờ vọt xa nóng có bàn. Chia chia chứ rơ tăng tì. Nhu luôn nàm hả ngay thà. Bỏ xa này dương. Chẳng ai kia này dây thà dương. Thư ba tục bộc mình linh. Đó chia sạc máy. Chẳng dương xìm. Cả đôi chia bởi tế hệ tiết tiết nâng. Nghĩa nằm rách căng bà răng chân này nâng. Tùa tài công mau thư ba khám ai tư. Cũng mau. Rau si kê bù vanh thì lưu khám ai tư. Hà nâng bù vò ra xa miền nàn dây tê. Chẳng à, dừng tay dùa ngọt ní. Bọn phá ôn xìa xe. Nhà đại chìa xa mạng tạc cách nâng tay dùa. Hà nâng bì chìa tuôn tì ra vò ra xa. Khi ta dơ rương tập tế đà. Thưa nàng này cũng lưu rương. Ai cho xe tức hồ lò tê. Chẳng lưu xa mai bà ra nâng chân tay. Ba bì chìa tha xa la nâng chìa. Chỉ bằng nào lại dân tới. Còn ta biết bàn kết tế. Cảm ơn nó có thể biết bàn kết tạp. Cảm ơn như này rùa nơi kêu bằng nào này cùng. Cô thể bàn hậu trái. Cô thể bàn riêng. Cô thể bàn tổ dâu bị chia đôi dịch ca. Phật lật cầm lương. Phật lật cọp đầm bay. Cái ca phía chỉ vật chú này nó có ọp tế. Chẳng hạt bóng phôn trời phạt luôn. Bà răng mình bàn kết tế. Bà cháu đã trời hình châm chỉ vật cầm ai rùa phòng tế. Bạn chân cao tư đại bản niên ông bàn xa xa tì nông chìa cầm hát. Bạn hát ông có bàn dây pra bản niên to tư tiết hà. Bạn lưu cao bà rõ tình cuông nơi không lúc. Đòi phụ đòi trông có bàn nông dô. À hà chân pháp bà miên lưng ngơ bọc chùm mùi thần tay. Chùm mùi sco chùm mùi bơ. Chúng mùi mà tê ấy phong đài đừng ổn nâng. Đàm bây tục áo niên nâng tự tù tiên. Tâm tay bánh nhạc ở thô nông xa xa ná. Có tay bệnh cao bà cha rây cha cha. Đài dương dương tay hai xa xa cả cái tên nô. Bà miên rô bọt nơi khám xa lao nơi bọt bà rây nâng. Cả bà nôm kia tự dô. À hà nô mọt đạ nơi thân ai khẳng trường vinh. Chẳng hãy bàn nôm bà niên mà bà thân á, bà niên thằng ơ, bà cài cha rây thằng ơ, niên ai nụ dô à hà nơi tì ní, cực bê, cực bê lìa. Đầm bây dô tơ tù tiên, đầm bây ôi xa,
hai miền cầm lang trong ca riêng sâu vị chia chi vẽ là này cái đó miền tiêu vị chia chi vẽ không năng à đầm mấy ở miền năng ban chơi đăng khai chơi chia tơ tây năng tê ba lấy nhâm trăng dễ năng tây và dương dễ nhâm tia hai hộp cho khuyên tha mai bồ ran bồ na bồ ôn ta cái miền vị chia ấy tới nó ban chia sao mai nú à vị chia tia hà khoa à hậu trong nước miền ta thì vừa mạch tới bàn chia đời không thoải mái nắng à bị chia ở miền này hậu nước miền bà lấy trong tròn thì dây thì bị chia ba đời thoải mái bô ra nắng trong tay thì dây cái thang trong cả sọ tập bầu ngô bà không phải ăn không phải ăn muối bà ăn lụa chi ra ăn muối bà không phải ăn thằng ao lấy nhà ta chia đó có bàn chia nhau mà chả phải làm gì rồi nhau thế chứ ba trong trà thà nơi không xe mũi miền trà tận mũi trà nóng cứ kê trà đòi chuồn ai tì mũi bà cha xe trời kẻ thư giang nga hỏi trà nóng khua chiên tật thoa mà ta đè phê khai rồi đời tiên thẻ châu màu chiên viên cũng hỏi tật nông hồ châu được không trà nấu đầm bây khai nòa mê rưu được không nấu ai trà ni mũi nâng trời trình chân trời ba miền tây chẳng qua tây tụ tây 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 tranh ba nơi không nông miền sạt chẳng cài cụa hi nông phong tai ba chẳng xa nông tư ta không tiền mũi xa mũi đài đài bàn nhà tập thọ cao kỳ điệp cụa cài hơi nữa à bờ tây chiết tham ái riêng của ban tập cụa khu mũi để ao trồng cụa ta tham ái tham áo để bàn riêng cài luôn về nông hai xa nông chiết xa tất tâm ra tập cụa tiền bọn phong tham ái nữa miền đông thế trong chăm sóc xa chăm miên đông thế bài bộ miên chiên đông đông năng miên mũi mũi chơi để tam qua là ram thông thông tam cái lại sắt phân kim ba tới tam cái lại nhà chùm rung to thông thông miên tì còng hay năng miên mũi mũi và ta thì chán khăm ai dưới từ miên phà tất ba thấy chăm phà năng miên bị giàu nha ba bằng ca tao miên bờ lai nơi không năng đuôi dây bò phong đăng thế bật lật sùng tròn rồi có cầm pin tui chăng tới rồi cầm chuột nôm ba miền cái khát miền ấy chăng tới ba bị đám rong lu bần đầu bần tao mà dư nâng hồi vua thà nơi không tra sắc nâng dương từ nam tài một mốc tê dương nam bà lai đàn đài lư tất nâng miền tây khá đôi chìa gặp sao ấy mà tích tư cái khát mà tích tư miền bật lật nâng tích tư miền chuột miền ấy chăng khá tư đảm bấy tốc con thư chia bằng lại xâm rạp tù tiên tì một trăm tư một trăm hãy ngay lưu cục xên tiết ở năng kê nâng miên to rồi tiết chóng bóng phô nông hai đại xong tròn dây thạp kia mùi miên xa mùi nông hai chia vị chia bật bật cọp đôi dương sọc ngay bà thân là dây bật tê dương miên lan cua thầm miên lan mà nha mùi không ở cua miên lan mà kia mùi à nông ơi ăn miên à vị chia thế miên này thà chia vị chia bật bật cọp à đôi ta lấy mặc rùa xa năng miên tra trai mặt ngay phi rơi là mặc rùa xa chân hãy chân mặc rùa xa khám ai cục khía năng trai miên tra phi rơi là trai đôi khía tư à vị chia năng ọt miên thế bồn phồn à lấy dương mưu tê Canada mặt trai miên đuôi miên phân miên phương phương rõ đi đòi xa kì miên tra mặc quân là la trong một khai xâm ra mặt ủng mẹ trai nà lấy bom bom mình chưa khi ông tới tới Canada ta mưa tới lúc khi ông dậy to ba khi nếp tới Canada nó ăn miên chơi xuống khi nếp tới có bàn lùi màu na tôi chờ mấy rồi đang chờ tao lúc tầm nư đồng hao gì hai thả cá đã miên bị chia quật bạc cọp chẳng à mai dưới miên bị chia quật bạc cọp nơi không có mai nuôi tuôn sao ý có phơi sạ sắc năng cướp té về nông trời nông mang cả lũ đò trời nơi không xa nông ở biên sông lạp thế tự chạp ở trời không biên sài luôn à chẳng thể khai và phá trời nông riêng bị xa nông từ bậc ca con bậc ca trai nơi không biên sài nông từ tại mà chỉ muốn nơi không xa nông đa gặp ông tử nông hai chỉ mê pu to được tiết nông ti môi thưa dư miền trời hậu cục này ai ti pí bà lái của dư miền hậu cục này miền bà lai mà chúng luôn biết rồi dương tam tam xe cục kia ta đã xa dương miền tất rồi bà lai cục kia đã xa dương miền sạc tất bà nông chơi kia hai thao vị trí bật bật cọp
បាទពេញមិនអ្នកស្ដាប់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍ទីមេត្រីនេតិស្វែងយល់ពីភាសាបាលីខ្មែរសប្តាហ៍ទី58បានមកដល់ទីចុងបញ្ចប់ហើយខ្ញុំបាទសវណ្ណធីសូមថ្លែងអំណរគុណដល់ការតាមដានស្ដាប់យ៉ាងយកចិត្តទុកដាក់របស់ប្រិមិត្តសូមថ្លែងអំណរគុណដល់វាគ្មិនរបស់យើងគឺលោកចៅកៀងជួបគ្នាសប្តាហ៍ក្រោយបាទសូមអរគុណសូមជម្រាបលាលោកចៅកៀងបាទ បាទសូមជម្រាបលាជាទីបញ្ចប់បាទសូមអរគុណការផ្សាយរបស់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍ KPO ដែលអស់លោកនៅនាងតាមដានស្ដាប់នៅពេលនេះចប់តែប៉ុណ្ណេះ វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍សង្ឃឹមថាការតាមដានស្ដាប់របស់អស់លោកនៅនាងនឹងទទួលបាននូវចំណេះដឹងដើម្បីជួយពង្រីកបញ្ញាដល់សង្គមមនុស្សជាតិក្រុមការងារព័ត៌មានរបស់វិទ្យុខ្មែរប៉ុស្តិ៍យើងខ្ញុំនឹងវិលមកជួបអស់លោកនៅនាងនៅវេលាការផ្សាយនាថ្ងៃស្អែកជាបន្តទៀតសូមអរគុណ